Хорау намазды өйрәнеп алғансы, теге мәсәлән башкорт хәрефтәре менән язылган сүрәләрне эргәңә куеп, алдыңа алып укырга буламы? Әйе, була. Ләкин был озакка һуҙылырга тейеш түгел, кардәштәр. Мөмкин кадәр тиҙрәк яттап алырга кәрәк. Әйтәйек, шул Фатиха сүрәһен 1-2-3 тапкыр укыгандан һуң ана шул плакатһыҙ яки яҙмаһыҙ укый алаһығыҙ икән, был яҡшыраҡ. Был беренсенән, икенсенән бары тик ниндәйҙер транскрипциянан гына уҡып, өйрәнеп, шуның менән гына йөрөп ятыу дөрөҫ түгел ул. Белгән кешенән уҡыттырып, хәрефтәрҙе мына дөрөҫ әйтәм микән, Фатиха сүрәһендә ниндәйҙер хаталар юҡ микән тип, берәй белгән кешене табып, уҡыған сүрәләрегеҙҙе, аяттарығыҙҙы, зикерҙәрҙе тикшертегеҙ.